Hallelujah. Hallelujah. Kan i lawm maw? Bawipa ṭha maw? Au ca. Hallelujah. Midang ca va ṭhat lo zong na ca ṭhat paoh za. Hallelujah. I sunglawi ngaingai thluachuah kan i pekmi zong an um lai tiah ka ruah. Cungcung pa nih ngondawnak thluachuah ka pek. Samuel Yaku nih ngondawnak thluachuah an ka pek lai. An thluachuah cu an um ko. An ka pekmi thluachuah an um ko. Hi tuzan ah lunglumnak kan pe ka lai Bawipa nih damnak kan pek i ka lei chein midang tampi lakin khi Yang Hen pa ah Tuan Sang Thian mi te ka van tong hna. Ka hong phak le an lan cang zei mi i ka hmuh hnga lo. Ti ah tana kan kan i hmu ṭhan i lunglamnak tampi ka nei. A rat lo zong hi i ton lengmang nak si ko. Lan ah i ton har le i lat lo hi i ton lengmang nak zong si le. Ah Bawipa ṭha tuk. Tuzan ah Pathian bia hi tampi na hngal lo i tampi na nunpi khawh lo zongah hi pakhat te hi i nunpi sih law a za ko. Cucu Matthai thawngṭha bia a ngan pakhat a hme 21 22 te kha si. Immanuel ti cu kan sinah Pathian a um tinak a si. Hallelujah. Pathian kan sinah a um ko. Kei cu Pathian nih a ka dawt bak ko tiah lunghrinnak na neih lo ahcun i lawmh lo awk a ṭha lo. Ta lai. Pathian nih a kan daw maw kan dihlak in? A kan daw maw? Zeitik tiang dah Pathian nih a kan dawt lai? Zeitik tiang? A zungzal in. Si lo maw? A zungzal in a dong lai lo Pathian nih a kan dawtnak. Zeitik lio caan ah dah Pathian nih a kan dawt? Kan zapi te zeitik lio caan te khin dah Pathian nih a kan dawt? Kan ṭhat lio caan ah maw? Kan fel lio caan ah maw? Kan din lio caan ah maw? Thil ṭha kan tuah lio caan ah maw? Zei bantuk lio caan ah dah Pathian nih a kan dawt? Zeitik caan paoh ah Bawipa nih a kan dawt zungzal caah na ngam lo awk a ṭha lo. Hallelujah! Hallelujah! Kha khoika hmun i kan um lio ah dah Pathian kan sin a um? Khoika hmun i kan um lio ah dah Pathian kan sin a um? Khuazei hmun i na umnak paoh ah Pathian kan sin a um. Cu tluk i a ṭhami Pathian i neih ko bu i nai lawmh lo ahcun i lawmhnak ding dah um ti lo hi cu. Dawtmi. Hallelujah. Cu tluk i a ṭhami Pathian i umpimi fa sin a lakah ruak huk mithmai ken hna cu a phung zong si lo. Ruak pawng i a ṭhumi mithmai phun bak fiofo dawh lo chinchap dawh lo chinchap mithmai chiat chinchap zei a chim awk ti lo he cu dawtmi hna tuzan caan ah Cu kan Pathian a kan dawtu pa nih cun nangmah nih thil ṭha na ruahmi nakin na caah ṭhatnak a timtu Pathian si caah kan Pathian min thangṭhat seh. Nan ca i ka tinhmi keimah lawnglawng nih ka hngalh. Pathian nih Jeremiah 29 nan ca i ka tinhmi hi keimah lawnglawng nih ka hngalh. Cucu nan caah ṭhatchiatnak si loin thluachuahnak a si lai. Fate Bible vun bet hna sih. Jeremiah an 29 ka vun ka zul u. Jeremiah 29 a me 11 nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai i nan hnu i a rung um ding tefa tampi kong a si lai. Nan ka hal i ka sinah thla nan cam ahcun nan bia kan ngaihpiak hna lai. Jeremiah 33 a hme pathum ah kan rel ṭhan rih lai. Nan ka zul ṭhan. Jeremiah 33 relnak pathum. Van ka zul ṭhan u. Nan ka auh ahcun kan leh hna lai i a hmete le a puante thil kha kan hngalhter hna lai. A si maw? Oh. Nawl nan ngeih khawh ning ka zul ti ruang i a si lomi zong zulh fial. Ka zul ne ka ti fam ne ka ti ko la. A pal mi zong ai ka zul thiam ah ko. Ka ti ning te ka cu in kalpi ning a khura ka zul pi fial na. Ka ka le ka le ka zul nan ka awk cun kan leh hna lai i a nganmi le a thukmi thil nan hngalh bal lomi kha kaan chimh hna lai. Hallelujah! Pathian nih kan ca i a tinhmi hi a hmete maw si a nganpi? A nganpi a kan tinhpiakmi a si caah hmete ruat hlah. Pathian nih mi hme ding in a kan tim lo. Zeitik hmanh ah Pathian nih a fale hi mi tangah a mei ah sal ah um peng dingin Pathian nih a tinhmi kan si lo. Amah belte mah cu Pathian nih a tinhmi rianrang te a tlin khawhnak ding caah cun nawl ngaihnak in a si lai. Nawl ngaihnak in a si lai. Tuzan ah tunazing pakua ting dengmang a sau pah cang maw kan i pumh? A kai maw? Kai lo ti. Pumh caan maw sau deuh pumh lo caan? Pumh lo caan sau deuh ko le kan dir cak hnu hnu ah cun kamah ka cu keimah le Thiang Thlarau nih ka so seh. Tuchan cu thawngṭha chim tawi uar si le a thiam bak. Zeitin a tawi tuk ti hawk hna ka seh. Ka chim tawnmi Kawl bia ah ka vun uar ngaingaimi cu tu tu to to sin sin lin lin piat piat ta ta hman hman kan kan mian mian san san an ti le thi tu le tu ya me sin le sin li ya me piat le piat ta ya me mian le mian sa ya me hman le hman ka ya me ti kha Kawl pawl nih sawm puk an nei a si. Tuzan ah Jacob le zultu nun. Jacob Pathian cu kei zong ka Pathian si ve. Abraham Pathian cu ka Pathian si ve i Isak Pathian cu ka Pathian a si ve i Israel mi ramcar ah a um lomi chung in kum 40 a cawmtu Pathian le Daniel chiandeih khor chung an thlak lio ah chiandeih nih a tinpar pakhat hmanh tong kho lo in le chiandeih hani pakhat hmanh a tak cungah um lo i a vengtu Pathian le Shadrach, Meshach, Abednego hna meiphu an thluahmah mi chung i an pal lio ah an sam zaizai khat te hmanh kir lo i a vengtu Pathian kha tuzan ah Tuan Bik Sang ka Pathian a si bantukin nan Pathian a si ve caah tuzan ka Pathian a si kan ti cio lai. Hallelujah. Zaangfah tein na pawng i a ummi kha thawngṭha hun chim ta. A nungmi Pathian nih a dawtmi na si tiah. tiah van i chim hna usih. Hallelujah! A nungmi Pathian nih a dawtmi na si. Siangmi Pathian dawtmi fa a simi nih a kan dawtu Pathian kan i bochan lo. Malaysia Wanjichok pa nih a dawtmi na si ti khi van si seh la zeiti hrawng ah khan ai um hnga? Malaysia Wanjichok pa nih an dawt tuk te pakhat hong ti seh la hi bia kan chimmi maw na thin i han pi in ti seh law nan hang hnga maw? Malaysia Wanjichok pa nih a dawh tuk a thli ten ka dawh hlah an ti kha midang chim bak hlah an ti si lo chim lo na thuk kho ka maw kan thuk kho la maw thuk kho kan inn hlei hlah a tum bak in kan floor ummi pakhat lei aw ho kan chim hlah timi te si na ma lo kan chim na ti lai na that viar la zo Lih a chim lomi Pathian minung cu lih kan chim tuk. Minung cu lih kan chim tuk. Bawipa nih zeidah a duh kan thei lo. Ninia kan pastor sa biak cu minung zumh awk kan hei tlak lomi hei tuah hmanh. Nan kal lai thawk kan thang. Vanlawng le hmasung cawkter viar. Kalnak ding le umnak ding vialte zong a dihlak i cawkter vial i kal lai tengmang i kan reject ti minung cu kha kan si. Zei bantuk cozah zong zumh awk tlak lo. Van lei cozah lawng zumh awk a tlak. Hallelujah! Van lei Pathian lawng lawng zumh awk a tlak. Cu Pathian cu atu na sin a um. Hallelujah! Atu na sin a um. Kan sin a ummi Pathian si caah cu Pathian cu a kan dawtu Pathian si. Abraham Pathian lawng si lo, Isak Pathian lawng si lo, Jacob Pathian lawng si lo, Moses hruaitu Pathian lawng si lo, Elijah hruaitu Pathian lawng si lo, Daniel te hna a rak zohkhenhtu, hlanlio prophet te hna a rak zohkhenhtu lawng si lo, tuchun ni ah na ca thil ṭha a timtu Pathian si. Lai. Kan chim lengmangmi Pathian bia te hi kan Pathian nih aa palh bal lo. Kan Pathian zeitik hmanh aa palh bal lo. Na caah zeitik hmanh ah thil ṭhalo a tuah bal lo na kaw Pathian nih. Zeitik ve aw nangmah hmanh nih na fanu na fapa caah thil ṭhalo tuah na duh lo kha. Nannih misual hmanh nih nan fale caah thil ṭha nan hal i nga an hal tikah rul nan pek hna lai maw? Chang an hal tikah lung nan pek hna lai maw? Arti in hal hna selaw tlangngai kuang cu nan pek hna lai. Nannih misual hmanh nih nan fale ca i thil ṭha pek nan hngal ahcun vancung i ummi nan Pa nih cun a hngal chinchin hnga lo maw? Hallelujah. Hallelujah. Na fale nih an hal thiam lomi man an herhmi na thei si lo maw? Cu Pathian cu na pa a si ko ahcun zei bantuk paoh ah zei bantuk dirhmun in na dir zongah ka pa ka lawm ka pa ka lawm. Pathian dawtmi ka si ti philh bak hlah. Ka nolh lai. Voi tampi in ka nolh lai. Pathian dawtmi ka si ti khoika ram in na um zong philh hlah. Zei rian na ṭuan zong philh hlah. Zei dirhmun na phak zong philh hlah. Pathian dawtmi si bu ten hi thil ka phan. Pathian nih Daniel a dawt tuk caah chiante khawh chung a sang ko. Shadrach, Meshach, Abednego a dawt tuk hna caah meiphu chung pei a sian ko. A sian ko hna Pathian nih. Dawt lo ruangah a si lo, dawt lo ruangah a si lo. Kan caah Pathian nih thil ṭha a timhmi si. Hallelujah. Kha Malakhi a ngan pakhatnak A hme pakhat pahnih. Tuzan cu Jacob Pathian ti kan chim lai caah Kan rel lai, zaangfah tein mun ka zul ṭhan ko. Malakhi a ngan pakhatnak a me pahnihnak ka rel lai. Nannih cu kan dawt hna tiah Bawipa nih a ti. Nannih nih nan i thawh i kannih cu na kan dawt maw nan ti. Bawipa nih kan dawt hna a ti ko ahcun siang na kan dawt maw tiah an hal hna. Bawipa nih kan dawt hna a ti ko ahcun siang na kan dawt maw tiah Pathian cu mekhun question an thawk ṭhan hna hnga. Zeicah? Anmah le anmah an i zoh tikah dawt tlak ding in an i hngal lo. Dawt kan tlak ruangah Pathian nih a kan dawt i zaangfah kan tlak ruangah zaang a kan fah ding khi siseh law tuzan caan ah nang le kei cu a chim awk kan um hnga lo. A chim awk hin kan um hnga lo. Jacob Pathian, Jacob Pathian. Ta leng ne lai. Von ka zul rih u. Esau cu Jacob unau a si lo maw? Tiah Bawipa nih a ti. Jacob cu ka dawt, sihmanhsehlaw Esau cu ka huat. A tlangram hna cu pakpalawng ah ka ser hna i a hringsortu inn cu ramlak cinghne tlonnak ah ka serter ka canter. A ti. Esau cu ka huat i Jacob cu ka dawt. Tuzan ah zei ruangah dah Pathian nih Esau a huat ti ka hal hlah. Zei ruangah dah Bawipa Esau cu na huat ti hal hna law Bawipa nih a ka dawt ti te kha peng ko hna usih. Ka ngai mu. Na inn papa a dam lonak kha theih i tim duh hlah. Na inn papa a damnak kong zong theih i tim duh hlah. Nangmah na damnak kong kha i fiang. Na inn papa zawtnak kha zei ruangah dah a zawt ti chui lengmang hau lo. Nangmah, nangmah, nangmah. Esau cu ka huat i Jakob cu ka dawt. Pathian nih a duhmi paoh a cawi hna i a duhmi paoh a ṭhumh hna. Aho nih dah Bawipa hi na tuahter na ti ko lai? Nang le kei kan rian cu Bawipa nih a tuahmi cung i amen ti si. Ka mu thluahmah lai. Jacob cu Jacob a pa inn chung i a um lio ah a nu nih a timhtuahpiaknak in Esau nih a co hnga dingmi thluachuah vialte kha a pa Isak nih Jacob a pek. Jacob nih a tuah thiammi pakhat hmanh a um lo. A pa lung a ton khawhnak ding zong a um lo. A pa duhning rawlchuk zong a thiam lo. A pa lungtonnak ding zong a nei lo. Sihmanhsehlaw a pa nih Esau thluachuah kan pek cang lai. Va kal law sa va ka kah piak. Ti i Esau a fial i Esau nih ramlak ah sakap ding i a kal lio ah a nu Rebekah nih Jakob cu a pa kawmtak in meheh in thluachuah a hang piak. Tuzan caan ah kan tuah ṭhatnak i thluachuah a kawlmi si loin Pa nih a neih ciami chungin Bawipa nih a kan cohlanmi kan si ti a pakhatnak a kan theih ding ka duh. Esau cu a dinfelnak le a tuah khawhnak in a pa lungton in sakah piak a duh lio ah Rebekah nih cun Isak Jakob cu kawm nih meheh ka zai law kan thah lai i na pa duh ning tein rawl ka chuan lai i na pa na pek lai. Jakob cu a pa thluachuah vialte a co dih. Van thluachuah a co, vawlei thluachuah co, Jacob a sin bu in cu thluachuah cu a co. Ai thleng lo amah kha. Jacob a si bu in Jacob ti cu kan min sullam kan theih ko kha. Jacob ti cu zeitin ah hrengtu, mi hrokhrawl, mi lihchim, mi dekde. Mah cu a si bu in thluachuahnak a pek i asinain Pathian nih Jacob kha khat in ning in nung peng ding a duhmi si lo. Kha mi tette mi hrokhrawl si peng in va nun peng ding kha Pathian nih a duhmi si loin a nunnak nikhat hnu nikhat Pathian nih a sersiam. A sersiam. Nihin ni ah kan sual bu, kan palh bu, lai kan nawn bu, kan fir bu, kan tlai bu, lih kan tawn bu, hrokhrawl kan chim bu zongah Bawipa nih a kan dawt ko. Asinain a kan dawt pat ti va nun peng ding Pathian nih a kan daw lo. Ka non hai. Na sual ko bu zongah Pathian nih an hlaw lo. Lih na tawn bu ka tawn bu zong Pathian nih an hlaw lo. Lai kan nawn cuahmah bu zong kan hlaw lo. Zei bantuk minung kan si ko bu zong Pathian nih kan dawt. Asinain khat in ning i nung peng ding cun Pathian dawtmi kan si lo. Bawipa nih kan fianter seh. Jacob cu a pa nih thluachuah a pek lawng si loin a nu nih a timi cu Jacob na u Esau nih an thah lai. Cucaah kan ven lai i na pu Laban sinah va zaam. Jacob a thluachuah cu a pa inn chuahtaknak a si. Jacob nih thluachuah don ko. Asinain a pa inn ah um a ngah ti lo. A thluachuahpi he a chuak i Jacob nih lam ah zeidah a ton? Kha. A thluachuah a pa thluachuah he a kal i lam ah khua nih a muih phuan tikah Jacob nih lungchan ke ah aa tluk ti na um lai. Jacob nih lungchan ke ah aa tluk. Mi lihchim pa hrokhrawl in timhtuah piak in a awchuah Jacob si ko bu in na taksa cu Esau a si nain na aw cu Jacob a si ko he tiah a pa nih a ti cuahmah ko ka pa Esau ka si ko kan pekmi rawl ei ka thluachuah ka pe ko. A nu nih Jacob cu a taksa vialte kha tuphaw in a tuam i a pa nih a tonghnak ding paoh aa chih chom in Jacob nih Isak thluachuahnak a don. A va kalnak ah lungchan tinak aa tlin i ti nih a langhtermi cu tuzaan ah Bawipa kan Pathian dah lo cu dinhnak dinhmun ah na hlammi um hram hlah seh. Nai dinhnak dingah Jesuh siseh. Nai lawmhnak dingah Jesuh siseh. Samson cu dinhnak dingah nungak phei a hmang. Samson cu a tha i damhnak dingah thadamnak dingah pumvun i dinternak dingah thinlung vun i dinternak dingah nungak phei ai hman i a mit an chuak. Jacob cu serem lo taktak in lung aa tinh i na mitthlam vun suai ding. Nungak phei khi a va rem khawh lai ding ning le lungthin a hei rem lai lo ding ning hi ti a hei hah khawh ding ning nungak phei sufa a va rem khawh tuk ding ning cu chinchap i lu le sam vun neh pah tlangval pawl mit kut huaha lo nai vai kun tar mi hrawng rang kha atu patung cangmi pawl na tlangval lio Lai lei nungak kan vun len i tlangval zeimal kan vun ṭhut ṭi i A nangmah cemcem hna nungak phei na vun i i midang vialte an vun ṭhut i na vai lunghmuih khawh ning. Kan vai lunghmuih khawh ning. Samson nungak phei a vun i ah hin ralpi hmanh tho si a zaam hnga ning a ti awk. A hna hi a tuk. A hna ngam tuk. A rem tuk cu te. Asinain a donghnak ah mi le khoi lungrialnak an hman. A ral lakah a thi. Jakob serem lo taktak in lungchan kin aa tin i mah cu ka hmun cun van lei biathli Jakob nih a theih. Hallelujah. Tusan ah na nun serem lo buin na chungkhar nunnak serem lo buin na rianṭuannak serem lo bupi in Jesuh Khrih ah khan i din ko. Mah khaka chungah Pathian nih biathli ko lai. Hallelujah. Nungak phei cung i cun cho lei a zoh in nungak mui lawng a hmu lai. Na mitthlam in sui ding. Vun i ihter law nungak phei ah khan cho lei ah na mit vun au law nungak nu hmai lawng na hmuh lai. Jacob cu lung cungah a it i cho lei a zoh tikah phengtu a nei lo van lei keng lak in van in ka ai ai hong. Van in hlei an don i vancungmi an ṭum an kai a hmuh tikah cuka hmun cu Jacob nih a philh khawh lo hmun ah a cang. Zumtu kan caah a nuam bikmi le hna a ngam bikmi aw kan philh khawh lomi caan le kan philh khawh lomi hmun le kan philh khawh lomi thil cu Bawipa bia kan hngalhnak hi a si. Hallelujah! Cu hna kha sunglawi mi um lo. Cu hna kha sunglawi mi um lo. Jacob cu van innka ai um hmu i vancung in hlei ai ton i vancungmi an ṭum an kai hmu i Bawipa nih cuka Jacob bia cu Jacob na ihnak ram hi na tefa thluachuahnak ka pek lai. Na ihnak ram hi na tefa thluachuahnak ka pek lai. A Bible te mun rel ta sih ka duh tuk le. Genesis a ngan 28. A hme palei thum a pahranak khan ka vun rel lai i ka vun tuhnak te lawng ka vun tah ta te lai. Jakob cu Beersheba khan aa thawh i Haran khualei ah cun a kal. Hmun pakhat hi a va phan i ni a tlak caah cuka ah cun a riak. A it i chanking ah lu aa tinh. Mang a manh i a mang ah cun hlei pakhat a hmu i cu hlei cu van vawlei in van tiang a phan i cu hlei ah cun Pathian vancungmi kha an kai i an ṭum lengmang. Cun Bawipa nih cun keimah hi Bawipa Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian kha ka si. Na ihnak ram hi nangmah le na tefa kha kan pek hna lai. Pathian biakam na ihnak ram hi nangmah le na tefa kha kan pek lai. Khoika ram ah Beersheba ramlak si. Bawipa nih a chim duhmi cu na ihnak kha na tefa ka pek lai. Tuzan ah na ihnak nu hi Jesuh siseh, na chungkhar in nan co dingmi ro si hram seh. Hallelujah! Jesuh nih chungkhar ca ro sunglawi bik si. E a dang lei ah Na tefa cu an tam tuk a vawlei cung leidip zat an si lai i an ram cu nichuah lei nitlak le chaklei thlanglei tiang a kau chin lengmang lai. Vawlei cung miphun vialte nih na tefa hna thluachuahnak ka pek hna bantukin ka pe ve tiah an ka ti lai. A me palei hna ka duh tuk vun ka zul ta u. Khuazei ka na kalnak hmanh ah kaan umpi zungzal lai i kaan huhphenh zungzal lai. Cucu philh hlah. Cun hi ram ah hin kaan ṭhan lai. Kan chimhmi vialte ka tuah dih hlan ah cun nangmah cu kan kaltak lai lo tiah a ti. Ngai a ngam khawh ning tiah Tuan duhsa na sin i ka chimmi van ro vawlei ro na ta si thluachuah kan pek lai tiah ka rak in timi kha ka tuah dih hlan lo cu kan kaltak lai lo ti Pathian bia si. Bawipa hung kan kaltak hlah ti hal ruangah kan kaltak lo si lo. Bawipa hung kan zaangfah aw ti hal ruangah a kan zaangfah si lo. Kan kaltak hna lai lo ti a bia kha Bawipa nih a dirpi caah si. Hallelujah! Kan kaltak lai lomi cu na sin i ka chimmi vialte ka tuah dih hlan lo. Tuzan caan ah Bawipa nih zei bia dah a kan ruah? Thil lianngan a timhmi hi aho nih dah a tlinter lai? A kan khaltu kan tukhal ṭha Bawipa nih hin aw atu hnai kan herhmi a theih cu. Theih cu. Kha Jacob cuka hmun in a kal i a pu Laban sin a phan. A pu Laban sin a phan. Laban sin ah a tawinak tein kum 14 nupi a hlawh. Jacob cu kum 14 chung nupi a hlawh. Cuka a va umnak hmun zongah Bawipa nih a zohkhenh. Jacob a si bu thluachuahnak a pek. Thluachuahnak a pek. Kan Pathian hin a ti. Kei cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian ka si. Jacob timi cu mihlen hmang, mi tete pa i a Pathian si a duhtu kan Pathian si. Nang le kei misual nu misual pa i pa si a duhtu Pathian nung kan nei. Nang le kei mihen hmang hna i Pathian si a duhtu Pathian kan nei. Jacob cu a pu Laban sinah khuasa nupi pahnih nupi pali le fanu fapa he Jacob cu cu tampi Pathian nih a pek. A pu Laban nih a hlen lengmang zongah a ek kho lo. Ek kho lo. A pu Laban nih khan vei kha bak a hlen kha Jacob kha. A hlen lengmang le a karh chin lengmang cu. A pu Laban nih a hlen lengmang, a ningcang an a tuah lengmang, a saṭil a lakpiak lengmang zongah a karh chin lengmang, karh chin lengmang. Jacob nih zeiti a nupi le hna sinah nan pa nih hin zoh ka neihmi vialte ek seh a ka ti i a ka hlen lengmang i voi kha tiang a ka hlen ko nain Bawipa nih a ka ven le thluachuah a ka pek kha nan hngalh ko hi ti bak. Hallelujah. Jacob hi ai uang bak. Zeicahtiah Bawipa nih a dawt kha pek cu. Bawipa nih a venmi ka si. Pathian nih ka sin i a chimmi bia hi a tlin hlan lo, a ka kaltak lo ti a hngalh caah zeitluk a pu Laban nih a hlen len zongah Jacob a ek kho ti lo. Ek kho ti lo. Cucaah cun mu, na pawngah zei bantuk thil a can zongah na pawng i thil ai canmi ah khan buai lo tein ka ek kho hlei lo timi Bawipa tu so hna usih. Hallelujah. Vawlei cu khua caan a har deuhdeuh. Vawlei cung thil man a sang deuhdeuh le khua caan a har deuh Pathian nih a budget a kan chin lengmang ve. Nangmah nak Pathian nih theih deuh cu. Si lo. Nangmah nak in Pathian nih theih deuh. A luan ciami caan nih a rual puai khat ah fang hnih le nga mu fang thum a rak si ti kha nangmah nak in Pathian nih theih le. A rual puai khat he fang nga si ti kha nangmah nak in Pathian nih theih deuh le. A rual pakhat rawl ei lo na nung kho lo ti kha nangmah nak in Pathian nih theih deuh caah kha vialte theitu Pathian kha na pa si. An dawtu si, an dawtu si. Jacob cu thluachuah tampi Zibila le Biniha, Leah le Rachel, fanu fapa, fanu pakhat le Dina, fapa unau unau pahleikhat khat he Jacob cu a pu Laban a chuahtak i thluachuah tampi a dong. Thluachuah tampi a dong. A saṭil an tam, a tuurun an tam, an i hlawh a hlawhmi an tam, fanu fapa on neih tikah Jacob nih Pathian thluachuah chungin Pathian thluachuah aa tel lomi milem aa ken chihmi nih Jacob zeimawzat a thluachuah cang. Kha tuzan ah Bawipa nih thluachuah a kan pek cuahmah i Pathian nih a kan ven cuahmah i Bawipa nih kan lam a tluanter cuahmah i a kan ṭhanchoter cuahmah lio ah Bawipa pekmi thluachuah chungah Pathian biakam na nun sual ahcun thluachuahnak a pit lai i na no cia cang lai. Cucaah Jeremiah nih zei Jeremiah sin zei Pathian nih Jeremiah hi chim hna Israel mi kha mipa pakhat cu thluachuah kan pek lai tiah ka ti ko hna nain a nunnak ah ka lung a ka ton lo ahcun ka pek dingmi thluachuah ka hum ṭhan lai. Ka pek dingmi thluachuah na kai hum ṭhan. Cun mipa pakhat cu thluachuahnak kan pe lai lo tiah ka ti ko hnga. Sihmanhsehlaw ka lung a ka ton i ka nawl a ngaih ahcun ka pek ding lomi thluachuahnak cu ka sak lai. Bawipa min thangṭhat seh. Bawipa nih thluachuah pek a kan duhmi hi rianrang te thluachuah na don khawhnak ding ahcun nawlngaihnak kha i rian. Nawlngaihnak i rian thaizing ah ka ti te lai ti hlah, kiptuah ka ti te lai ti hlah. Tuchun ah Bawipa nih na ṭuan ding an chim sian ṭuan ko. Tuchun ah Bawipa nih tuah ding an chim ahcun vei aw ka simpi le bak lo le hmaizarh le a ti hlah. Na ṭuan dingmi kha ṭuan Bawipa nih na neih neih lo a theih. Kannih cu kanmah le kan sin a pit cikcek hnu ah khin a hei vuak hrawnghrang khin hei ṭuan si ti phun in kan um. Tuchun ah Bawipa nih aan pekmi thluachuahnak hi Pathian duh lomi siasal i cawh hlah seh. I cawh hlah seh. Azo Jacob cu kumpi kum hlei bang sal rian ṭuan i a vai hlawhmi Rachel a dawt bakmi Rachel nih a pa um lo karah a pa um lo karah a pa tuhmul mei a kal a Laban tuhmul mei a kal lio ah a pa um lo karah a zanzan in Jacob nih a chuahpi hna i a nupi Rachel nih a pa milem ai fial. A pa milem kha a thil cungah sanh le Jacob nih a zampi. A thei lo Jacob nih. Thei lo. Tuzan caan ah i theih mu. Innchungkhar kan nunnak zongah hin aw nu le va kan hngalh lomi thil in ruah hnawh hna usih. Ka nolh lai. Pasal le hngalh loin nupi le nih Bawipa thluachuah na duh tawk hmang hna. Nupi le hngalh loin pasal le nih na duh paoh in Pathian thluachuah hmang hna. Nu le va lungrual tein nan donmi thluachuahnak cungah nu le va lungrual tein hmang hna usih. Hallelujah. Kei tu chun ni tiang kaan lawmh bak. Khua ka um. Atu chan cu communication ṭha tuk cang ko. Phone chan, internet chan si lo, online ka von on lengmang ahcun mui mui i chawnh lengmang cu si lo. Kan nu zong seh, ka fa zong siseh, tangka thawng khat an hman dingmi zong chim awk a ṭhat ahcun an ka chimh. Ar pakhat an i thah ding zong an ka chimh. Voikhat le bang cu a lak in kan nu ka vun mawhchiat. Delhi ka um lio seh. Delhi ka um si camping kan tuah lio. Ar pul a rak tum ciammam le kan i ah a pul ko dingmi le a zaw cuahmah cangmi kan ar kha a zuar ngam lo. A lang in phone a hun ka chawnh. Kan ar an zaw dih le zeitin ka tuah lai ka ti. Ar zawmi zeitin min a tuah lai thah ṭha mi that inn pa ṭhen ṭha mi ṭhen zuar ṭha mi zuar ka ti. Ar sawm nga hong kan cu. Kan ar rawl a fan kan tual an khat cu. Mah cu vialte an vun pul ding kha ui tuk le a ui tuk a si lai cu a hun ka chim. Inn pa ṭhen si mi ṭhen ko that ding mi that ko ka ti le. Ka fale nih a zawmi ei an duh ti lo ti si hoi hai. A zawmi ei kan duh ti le inn pan ṭhet le ar khat ah zanga hna ma zuar. Mi hna ṭhen a duhmi pawn ṭhet le ka vun tu cu ar nga bak kha. Ka chim duhmi a ar lei kam ka si lo. Kan nu i Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak cungah nu le va kan lung kan i hal ning te ka chim duhmi si. Cucaah cun aw a mete zong in aw chungkhar ah Bawipa thluachuahnak a man zia kan thiam i Bawipa kan nawl a si ahcun thluachuahnak a kan cham lai. Hallelujah. Cu ti si lo a thli thup phun in a nei. Pasal le thei lo in nupi le nih a dang i tangka khon. Nu le pa hi kuat. Pasal le thei lo te i ka nu tangka kan kuat hna, ka pa tangka kan kuat hna. A hmangmi kan um lo cah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Na hman sual ci cu kan ṭhim. Hmang bak hlah. Nu le va cu lungrual tein um ding si. Jacob nupi Rachel nih an pa theih lo milem aa phurh. An lam Ton lo ding an ton. Lungre thei. An farnu Dina an tlaih he. Levi le Dan mus cu a that tu kha a Bible ah ta palh sual ah mu Levi le aho dah si kha vainam a phawi mi kha Simeon Simeon le Levi nih Sikim khuami cuarpar an tan i an cuarpar fah saling te ah lai an va nawn le thah dih kha. Cucaah cun dawkaw a donghnak ah thluachuahnak an phawt lio ah khan Simeon le Levi cu an thluachuah tawng phah vial kha. An thluachuah zong a tawng phah. Kha ka van chim ti lo kha. Cucaah tuzan caan ah Jacob nih milem aa kenmi Rachel thil chung i ummi a thei lo. Cu bu cun an kal lengmang tikah an lang a tluang ti lo. A lungre thei tuk zeiti um tu ding hme kan si hnga. Pathian nih Jacob cu Jacob na sin i a ummi ramdang Pathian kha chia ta. Na sin i a ummi ramdang Pathian he nan i ṭhen hlan lo na lam a tuak ti lai lo. Zei ramdang Pathian hme? Balaam Laban nih a dawi hna lio ah khan zeiti? Zei ruang ah dah kan milem nan fir? Ka Pathian nan fir? Ziah ka Pathian na fir? Jacob nih zeiti kha chiat ser bak an chim kha. Nupi le thihnak ding chiat a ser bak. Thil a theih lo ruangah a firmi cu thah siseh. Kawl na duh tawk An kawl a kawl Rachel thil zoh a timh bak ah Rachel nih ai thawh hoi zeiti ka pa nuphung ka thei lio te si ca fih a nung taktak mi a ka a chuak hoi nuphung ka thei lio te si ca na hmai ah dir ka thiam lo ka pa ka ngai thiam a tot tang ah mi le um a thutnak tang ah mi le um Cucu Israel lam a thintu le thluachuah a thintu si. Dawtmi, ahohmanh nih an in theih lo zong Pathian nih an theih. Bawipa nih kan fianter seh. Ahohmanh nih an theih hna lo zongah, ahohmanh nih an in hmuh lo zongah Pathian nih a mit le a hmaika nih na um peng hmuh lomi a ngei lo. Thup hlah. Rachel nih ka pa na hmaika dir ka thiam ka lai ti. A thil zoh lo in a kan tak. Jacob nih zeiti ziah kan fir lo mi fir na ka puh. Ziah kan fir lo mi fir na ka puh. A thin a vai hanter mi cu te theih lo ruangah ka si. Tu. Tuzan caan ah zumtu fale hna thum duh hlah mu. Pathian hmai thuh khawh lo. Minung nih an kan theih theih lo a biapi lo Bawipa biapi deuh. Hallelujah. Minung cu na hlen khawh ko lai le Pathian nih hlen khawh lai. Minung hmai cun na chim khawh ko lai na Pathian hmai ah chim khawh si lo. Pathian fa na si lo ahcun piahtana si lo. Pathian dawtmi ka si ti na hngalh ko ahcun Pathian hmai ah Pathian nih Jacob zei Jacob ramdang Pathian na sin i a ummi kha hlonh law Bethel ah kai bia ka ruah lai. Bethel ah kai. Jacob nih ramdang thil an chuahpimi vialte, an milem vialte, an suingun vialte a lak i sasaw kung tangah khur a cawh i a dihlak in a phum hnu ah Bethel ah a kai i cuka hmun ah Bawipa nih Jacob biathar a lawh. Tuzan ah Pathian biathar kan theih khawhnak ding caah thuhmi thil nei hlah. Minung hmai in na phuan ngam lo hmanh ah nangmah tein Bawipa hmai ah surrender law Pathian sin ah tuah. Hallelujah. Na tuahmi thil ṭhalo kha minung hmai chim ding cu kan i zahpi men ko lai. Cun mi theih lo ding tuah na lak cun i phuan phu zong va si len hlah kaw. An kan theih lai ti phak na lak ahcun Pathian hmai ah phuah na khuk i bil zan tim ah tho Bawipa ka ngaithiam. Bawipa ka tuahmi ka ngaithiam. Milem ka ken sualmi ka ngaithiam. Na duh lomi ka tuah sualmi ka ngaithiam. Bawipa nih Bethel amah biakinn chungah Bawipa nih rian ruah ṭhan lai. Amen. Hallelujah. Rian ruah ṭhan lai. Rian ruah ṭhan lai. Kan Laimi cu tette khan zong kan thiam lo lai. Tette khan nih sual phun zong kan thei lo lai. Pulpit cung han sual phun kan hmang cu. Khua pakhat le bang cu nu pakhat nih tette khan le sual ai phuang cia bang le an nawi bang an pa le mak. Lawi bang le inn an phak bang an pa le mak cu. Zia atu phuan lo ding ne phuan vial cu. A nungak lio i umtuning vialte cu ka cu ti ka rak si le cu bantuk ka rak si le tlangval ka rak phuan ti le nungak te hlah maw ka rak in ṭhit mi nupi cia maw ka rak in ṭhit ti le amah sual phuannak ding hmun i pulpi dah si lo Bawipa hmai te sual phuang ko Bawipa nih sunparnak co ko seh kha Jacob cu Bethel ah a kai i Bawipa nih Bethel a lawi a hung ṭum bak ah Jabok tikhur ah Pathian he an i pai i Jacob cu Israel an min a thlen. Israel ti an min a thlen. Mah cu ka hmun ah cun Bawipa nih Jacob na si ti lai lo, tuchun ni Israel na si cang lai. Min thar pe. Mah cu Jacob Israel a si hnuah kha a donghnak kal cang lai. Bawipa nih a ven lengmang, a ven lengmang, a ven lengmang mi a nunnak nih a pemh chin lengmang tikah a nupi Rachel a thih lio ka zoh. Rachel cu Benjamin a chuah lai te ah ramlak i khua a tlawn cuahmah lio ah a nau nganfah nih thawh cang i a dawt tukmi a nupi Rachel a dawt tukmi Joseph i a nu a dawt tukmi te nau nganfah a vun thawh ciammam i nau chartu nih an bawhpiak i Bawinu Rachel fapa te na hrin cang hi an vun ti bak ah a thaw te Rachel nih a timi cu mah kha ka fapa kha Beomi nan hun ti lai. Ben-omi nan hun ti lai. Ben-omi ti cu chiatserhmi mi vanchia fapa. A van a chia tuk, a lu thum zong a ding manh lo. Nu thawtnak zong a thei manh lo, nu thlum alnak zong a thei manh lo caah mi vanchia nan ti lai. Jacob, Israel, na fapa hi a nu nih Beomi nan ti lai tiah a kan ti, a ngah lo. Beomi si. Mah hi ka fapa hi Beomi mi vanchia si lo te, Benjamin mi thluachuak pei si cu te. Hallelujah. Cucaah tuzan ah Bawipa nih na ca thil ṭha tuah. Nupi thih hna ahcun cutluk ka vanchiat cu ti si. Oh, si. Kan nu nih a chimmi bia kha hmaan. A van a chia tuk tak cu te. A van a chia tuk tak cu te. A nu nih thum zong ding man lo te a thih cu a hmaan bak. Biaumi ti ko ne u. Mi vanchia pei a si cu ti ding te khi si ngai. Jacob nih zeiti a pemh tuk cang caah na ca thil ṭhalo ka tuah lai lo, na ca thil ṭha si lai, na techin fapa ca tiang dawh a si lai cu timi Pathian nih a pemh caah Beomi a si lai lo, Benjamin a si lai i ka orhlei kut a si lai. Hallelujah! Ka orhlei kut si lai, mi thluachuak pe si cu. Zoh, a kal lengmang, a kal lengmang i kum zeimawzat a kal tikah Benjamin cu Egypt ram i Joseph sin i mithmai ṭha an hmuhnak dingah Bawipa nih a hman. Judah le Israel mi vialte nih Egypt ram i Joseph hmaika i mithmai ṭha an hmuhnak dingah Joseph nih Benjamin vun hruai u. Benjamin vun hruai u. Mithmai ṭha hmuhnak ah cun tuzan ah kan vanchiatnak a si rua kan timi kha kan i lawmhnak a sannak a si te lai. Hallelujah! Cucaah Jacob Pathian cu ka Pathian si. Zeihmanh lo ka si lio ah kan nun a ka sersiamtu Pathian si. Kan nun a sersiam lengmangtu Pathian si. Ka nuntak Pathian si ti hngal in na tonmi thil ah hin aw Bawipa nih a hngalh ko ti kan nun nih kan hmuh thiam nakhngai Pathian nih bia kan dih ca thluachuahnak pek ca kan Pathian min thiang thangṭhat seh. Amen. Kan i lawm. Bawipa nih Amen a ti si cun thaizan Esther le zumtu nun. Esther cabu kha rak rel cia law Esther cabu kha ṭha tein rak rel cia. Esther le Khrihfa kan nun ti bang in thawngṭha bia in hrawm hna lai kai lo kan caan chia kan sin pek ṭhan.